Dans notre société, nous sommes constamment confrontés à la triste réalité du métro boulot dodo. Lorsque nous prenons les transports en commun, lorsque nous arrivons en ville, nous nous confrontons au bruit. Mais qu'est-ce que le bruit ? Le son du bruit est une vibration de l'air, plus ou moins intense, plus ou moins longue, plus ou moins grave ou aiguë. Le bruit est un mélange de sons, produisant certaines sensations. Des professionnels techniciens, quoi. Je t'avais fait remarquer ça, que ça m'avait bien confirmé dans le sentiment que j'avais capté, juste en disant que it was welcome, qu'il aurait pu casser chaque fois que l'écoute disait quelque chose. Certains bruits peuvent être agréables, et d'autres au contraire totalement désagréables, gênants ou dangereux dans l'extrême. Mais qu'est-ce que le silence finalement ? Il est l'absence du bruit. Il est l'absence d'une sensation désagréable que nous connaissons. Il est dans le meilleur des cas, l'absence de tout son audible. Sommes-nous confrontés au bruit sans notre consentement ? Choisissons-nous de ressentir le bruit ? Nous associons chaque bruit à un élément, une sensation. Chacun d'entre eux nous permet de nous situer dans l'espace. Et si ce silence absolu existait, comment ressentirions-nous les choses ?